Ону билигин маршруппут хайдай баран иһэммит? Аһакайга манньыаттаах өтөөр тиийэбит. Аха. Онтон сайылыгын тахан көрүөхпүт. Сайылыгын. Уонна бүтэһик кылаат кистээбиттэртэн бүтэһик киһини мүлүк өтөҕүн көрөбүт. Мүлүк оҕонньор өтөҕүн. Билигин даҕаны маннык дьиэни тутар киһи кыахтаах киһи наадалар. Мүлүк оҕонньор өтөҕөр кэлэн турбут Аһагайга. Аха. Уу, туун астыгай. Наһаа элбэҕи аһатыбыт. Дьэ да. Дьэ, улаханнык аҥара эрэ. Холбонно дьэ. Холбонно. Үтүө күнүнэн биһиги бу бүгүн эһиэхэ көрдөрүөхпүтүн баҕарабыт. Игнатий Павел Федорович диэн буолар кырдьаҕас кини тыһыынча 876 аллаахха төрөөбүтэ. Тыһыынча 905 аллааҕа бу күн сиртэн барбыта. Кини бэйэтин олоҕун сытын тухары тимиринэн, көмүһүнэн, маһынан уһанан сылдьыбыт биллэр улахан уус буолар. Ону манна бааллар бу кини туттар тэриллэрэ, туттубут тэриллэрэ, оҥорбут оҥоһуктара. Олор бу бааллар омук сириттэн киирбит манньата уола аҕалбыт тэриллэрэ бааллар. Бу германскай чарбаас, стамескалар, английскай, бу английскай линейкалар, өссө бу австрийскай игии бэйэтэ маннык кыыннаах. Австрийскай дии. Австрийскай. Уонна бу көмүскэ уһаммыт көмүс уулларбыт чааккыта, көмүс ыйыыр ыйааһыннара, ыйааһын туораахтара, Бу эһэбит бэйэтэ оҥорбут бу дьикти уһун аһылычы баар пенала. Кадыр сведения хайдах аһыллар? Бу маннык. Они уонна айоҕун аһыллар дии. Маны бу ручкалара, тетрадтара бар. Эй, туохтара бар. Хайдас линейкалара. Достуй бутаҕа бите. Уонна бу эһэм оҥорбут бу иһиттэрэ, мас иһиттэрэ тураллар. Бу чорооно баар. Бу тиэстэ мэһийэр лэппиэскэ оҥорор иһиттэрэ, хамыйаҕа. Бу кыракый бу чыкаайык фанера эҥин курдук чараас маһы эрбииллэригэр бу дьик. Уонна бу биир дьикти омук английскай штихель баар. Английскай фирма киэнэ. Бу билигин аукциона олус сыаналаах. Уонна бу складной линейкалар. Эмиэ английскай да? Английскай. Лондон диэн суруктаах бу. Дюймовай да. Лондон Тоҕо манньыттаах туга диигиний? Ууһа, ууһа диигиний? Манньыттаахтан кини олорбут сирэ сиһинэн таҕыстахына 8 километр. Тоҕону бу маннык биллэр ууһу иһин биир улахан атыыһыт оттон бэйэтэ туһанаар, бэйэтэ көмөлөһүннэрэр, ону-маны оҥотторор. Эн биир билсэ олорорбут. Биир кэмҥэ олорбут Биир дьоно. кэмҥэ олорбуттара. Холобура Манньыаттааҕы 1872 сыллааҕы төрөөп буолла мин эһэм 1875 сыл разницалаахтар. Биир кэмҥэ олорон ааспыттар биир бириэмэҕэ. Сөп уонна бу буоллаҕына ат иҥэһэлэрэ, моҕолоро эргийэр иҥэһэ. Уонна бааллар олор бу саа уоһа оҥорор бу специальнай нарез оҥорор тэрилэ. Бу специально бу тирии туос үүттүүрүгэр туттар үүттүүр тэрил баар. Оннуктан биһин оннук диэн быһаарбыттар. Чэ бу көмүс уулларарга туттуу ээ туохтууругар паайкалыырга туттуу паайкалыыр бураата припоя бааллар. Онно маны кини оччугай ээ тугар туттубут тэриллэри үс үсүкэ экспонат баар. Ол билин мин буоллаҕына бу тугунан бизнес-инкубатор через уонна бу улуустаа түмэллэр көмөлөрүнэн чааһынай музей тута сылдьыбыт. Балаҕан музей диэн. Ломтука. Ломтука. Уонна туристическай маршрут арыйаары сылдьыбыт. Бу манна кэлэннэр дьоннор балаҕаҥҥа уус инструменнарын хайда үлэлээбитин көрөн-истэн бараннар салгыы Манньыаттаах балаҕанынан тиийэннэр Манньыаттаах балаҕанынан көрөн-истэн ити наһыйдалларын курдук былааннаахтык үлэлии сылдьыбыт. Ону таһынан оттон мин бэйэм бу дойдубар эһэм олорбут өтөҕөр кырдьаҕас бэйэтэ өтөҕө баар. Онно кини ол миэлиҥсэтинтэн тутуллубут үүтээн баар, дьиэлээхпин, уоттаахпын. Ону ол туристическай маршрукка кэлэрмит онно эмиэ һырытынарыахпын баҕарар дьонноро көрдөрүөхпүн. Ону көрөөрү отто бэйэм билим бэйэбит экспедиция тэрийэммит ол сирдэри көрө баран эрэбит, көрө бараары сылдьыбыт. Онтон бары үчүгэй баарым. Сөп. Чөйдө. Аһой. Баран эрэбит. Ону билим маршруппут хайдай баран иһэммит. Акайга манньаттаах өтөөр тиийэбит. Аха. Онтон сайылыгын тахан көрүөхпүт. Сайылыгын. Уонна бүтэһик кылаат кистээбиттэртэн бүтэһик киһини мүлүк өтөҕүн көрөбүт. Мүлүк оҕонньор өтөҕүн. Онтон дьэ улуу тоҕойго барабыт. Онно улуу тоҕойго барабыт. Онно санаайаҕа сылдьабыт. Онно санаайаҕа тиийэбит. Аха. Сөп. Кэллибит манньыаттаахтар өтөхтөрүгэр үөһэ үөһэттэ. Бу буоллаҕына пансионат турар. 17 сыллаахха, 1917 сыллаахха үлэҕэ киирбит балаҕана. Бу пансионат буоллаҕына манна бу ол таас турар дии. Ол тааска бу оскуола уурбут таастара. Манна оскуола турбута. Ол оскуоланы Лоомтука көрбүттэрэ. Ол турар. Онно үөрэнээччилэр манна олорбуттар. Дьадаҥы оҕолор. Гаврил Васильевич Никифоров манньыттаах уолу туттаран дьадаҥы оҕолор хайаан даҕаны бииргэ олороннор үөрэниэхтээхтэр диэн уонна туттар хэптэрин, малларын, ручкаларын, тоһуруйар били бөрүөлэрин, туохтарын барытын хааччыйан олорон таҥастарын, саптарын, астарын-үөллэрин барытын. Онтон бу кэлин хаһан манна отчуттар оботохтор ди айылыктар. Нире көрөөччүлэр Нире көрөөччүлэр олорбуттар. Бу бандьыттар штабтара. Бандьыттар штабтара дии. Бандьыттар диэн кимнээх даҕаны? Бандьыттар диэн Тоҕолоро. Бандьыттар үрүннэр. Ол аҕана бандьыттар үрүннэр. Кыһыллар кыайдахтара дьэ, ол иһин бандьыттар үрүннэр буолуохтара дьэ. Үрүннэр кыайбыттара буолан бандьыттар кыһыллар буолуо этилэр. Бу бу эмиэ уон бу хас сыллааҕын Александр? Уон этте сыллаах да? Примерно оскуоланы да тэҥэ киирдэҕэ дии. 1917 сыллаахха Тутуута олох эмиэ уникальный. Бу былыр-былыргыттан турар булаа дьабаннык. Уонна бу уустар тугу эрэ оҥорбуттар бу түннүктэригэр. Маны итинэн хас түннүк аайы баар быһыылаах. Эрээр ити ордон хаалыыта. Итиччэ буоллаҕа дии. Бу манна эмиэ бу үөһэ. Туох бэлиэ эбитэ буоллар бу? Томторго уонна Павловскайга бааллар. Бу ампаар эмиэ уруккаттан турар диэн этэллэр. Көстүүтүттэн даҕаны уруккаттан турар. Онно буоллаҕына кини туохтаах батта, булуустаах диэбит да. Алгылатар. Тур онно Ону булуус улуут. Киэҥ үлүгэрдии. Киэҥ булуус. Бу. Бу конкретно оҥорбуттар эбит. Бу бэйэ куппуттар. Баам илэ барарба. Ото сү биир этээс аллараабатта. Бэйэтин дьаһааччы аллараабыт. Манна бу турбут оскуолата Лоомтукаҕа 2012 сыллаахха үлэлиир. Почти 100 сыл. 100 сыл үлэлээн баран тохтотоллор аварийнай диэннэр. Ото өссө даҕаны турар блин киһи аварийнай диэбэт. Инородец Восточного Кангаласового улуса первого Кулыминского наслега. Буллаҕына Манньыттаах уолун аҕата Манньыттаах Баһылай уҥуоҕа буолар. Гаврил Васильевич аҕата Василий Сергеевич. Бу буоллаҕына улахан таас, мрамор таас. Кини буоллаҕына Москваттан Москваттан кэлбит. Аны манна буоллаҕына туох икки таас баар эбит. Бу манна ийэтэ уонна аҕата көмүллэһэ сыталлар. Гаврил Васильевич дьонноро. Ону ийэтигэр булан муус маҥан мрамордаах үһү, мрамор таас. Эрээри кыратык кыра үһү. Бу хараттааҕар. Ону Сэбиэскэй Союз саҕана манна байыаннай массыына кэлэн тохтоон ону тиэйэн дьоһорбуттар. Онтон харатын буола кыайбатахтар, суулларбыттар. Эрээри кыайан көтөҕөн массыына оҥорботохтор ол иһин манна сытан хаалбыт. Онтон бу кэлин бу үйэҕэ ким Виталий Никифоров диэн Тыыллыма олохтооҕо Сыдьаана кэлэн маны туруоран күрүөлээннэр харайан барбыттар. То бааллар манна Лоомтукаҕа. Бу үөһэттэн маннык көстүүлээх ол ампаара турар үс хатырдаах, ону баран көрдөрүөҕүм эмиэ. Бу буоллаҕына эмиэ биир ампаар турар, онно ол монеттаах Баһылай 1870 сылларга тутуллубут буолуон сөп дииллэр, эбэтэр онтон өссө эрдэ балаҕана турар ол. Балаҕана уонна дьиэтэ. Манан буоллаҕына булууһа баар. А так манна тутуу элбэх эбит уопсайынан. Онно туохтаах мельницалаах дииллэр. Манна улахан биэ ыыр сирдэрэ турбуттар. Онно оннун көрдөххүнэ, оннуларын көрдөххө манна олусын барыта тутуу эбит дьигинэн. Ону барытын көһөрөн дьэ барбыттар. Бу саха сиригэр суох тутуу. Бу балаҕан уонна дьиэ тэҥинэн тутуллубуттара диэн ханна даҕаны суох. Уонна бачча улахан дьиэни ол хаҕана тутуох диэтэххинэ дьиэ чахчы кыахтаах эрэ дьоннор туталлар буоллар. Билигин даҕаны маннык дьиэни тутар киһи кыахтаах киһини аатырар ба. Бу буолла региональный памятник. Реестрга бар, ол иһин реставрацияҕа анал лицензиялаах тэрилтэлэр эрэ кыайан оҥороллор. Охраняется государством. Ол охраняйдынарын иһин лицензиялаах тэрилтэлэр оҥороллорун иһин кумааҕы үлэтэ балтараа мөлүйүөн, онтон бэйэтин реставрациятын үлэтэ отучча мөлүйүөн буолуо дииллэр, барыта мөлүйүөнүнэн хаччы. Баай киһи дьиэтин оҥотторо кырдьык мөлүйүөнүн хаччы буллаай. А так бу маннык көрүнэр бу оҥоһуута тутуллуута үс оһохтоох дьиэ. Бутта балаҕан, буттун кыратык реставрациялаабыттар этэ тоҕуһун сылларга. Уонна оҕо манна буолла хамначчыттар олороллор. Хамначчыттар олорор сирдэрэ. Бу хамначчыттар манна ас астаан бараннар киллэрин аһаталлар. Манан буоллаҕына сүөһүлэрин киирэн манна иһдьэ дьаһайаллар эбит. Сүөһү, сылгы. Вот, онтон манна киирдэхпитинэ бу ыалдьыттары көрсөр прихожка диэн буолар да билигин. Прихожка, ол туохтара раздевалка диэх нууччалыы. Киирдэхпитинэ манна основной залы буолар. Улахан баай улахан баай туох потолога буллаҕына санныны туран диэн потологун көрдөрөмүт. Бу илиигин үһэ уна бу бачча улахан потологу көрбүккүт тэһи балаҕаҥҥа. Билигин өтөхтөргө садьаҥын төбөҕүнэн саалаарынаамыт өтөхтөргө өһүөлэригэр Уонна бу олох түспэххэ турар буолла дии. Аамы дьиктитэ диэн. Оҥорбуттар этэ, маны тоҕон сылларга ремоннаабыттар этэ. Онтон буллаана эмиэ сууллубут. Ото бу манан бу иһаатты крышата сууллан буора баттаан инчэйбит этэ, хаста сыл манан инчэҕэ ыһыппытын. Биһи буллаана бу крышалаабыппыт кыратык. Предприниматель Скастрой директора Бурцев көмөлөһөн биһиги хаайбыт уонна бу өһүөлэрин өйөөбүппүт. Адьамматын диэн. Бу көмүлүөк оһох айантан хамначчыттар бу манан киирэллэр. Астарын аата. Бу оһоҕо бу оһоҕо эргиэр үһү. Бу бачча улахан оһох кырдьык токуйдаан көрдөххө маны кыайан ылыппат буолуохтаах ол иһин бу эргиэр эбит былыр. Это номохторго бар эргиэр оһоҕу токуйдаабыттар диэн барытын сылытар гына. Киһи ону сөхпөт. Маннык улахан дьиэни тутар дьоннор очо элбэх хаччы сылдьар дьоннор. Силикон бары онно кэкэтэрэ Кэтэрэтэн биэрбиттэрэ бу маска анаанна. Кинини сытыарараларыгар бу кэтэрэтэн биэрбиттэр. Антах оҥорун баҕабыттара булда. Кэтэрэтэн биэрбиттэр. Бурушта хаспыттар Олох аккуратно үрдээх да. Бу дьиэбит түспүт тигэрий бу. Бу аллара түспүт манна. Истиэннэрэ бу истиэнэ суулаарымыт. Онно бу оҥоһуута. Оны срочно реставрациялыха Ага. Бу сиэри сууллан эрэр. Бу сиэри ханньарабыт. А? Ол өйүтүөр ыҥыыр бар дии. Ага. Мин эһэм оҕонньор өтөҕөр эмиэ инник ыҥыырдардаах баҕалыыр. Аа, кин Үс ыҥыырдаах. Эн эһэн кэлэн тутуспута буолуо да? Тутуспут буолуон сөп. Тутустаҕа дии. Эми билсэллэр буоллар. Анык баба. Бу балаҕантан биһиги манна киирэбит нууччалыы тутуу. Бу нуучча дьиэтэ буоллаҕа дии. Маннык эмиэ турбутунан турар. Шөй баайтык. Төһөлөөх манна манньыттаах дьоно-сэргэтэ бу түннүктэринэн көрөн олорон алаастары өҥөйөллөрө буолуой манан. Кимнээх кэлэн иһэллэрин баран иһэллэрин, дьонноро хайдах үлэлии-хамсыы сылдьалларын бу түннүктэринэн маннык көрө олордохторо дии. Онтон манан бардахпытына, манан киирдэхпитинэ манньыттаах оҕонньор Манньыттаах Баһылай утуйар сирэ. Бороҥҥо утуйаппыт дииллэр. Онно оронон сразу булуустаах. Булуустаах. Эй, уҥуохтаах булуус буллай. Бу манна утуйан дьэ толкуйдаан хаччы үөл туга этэй? Энергията манна баар. Тутуспут сирэ мантан булуохтаах элбэхтэ. Бу ааннар иниин көрөнөр үчүгэй. Интэриэһинэй бааннар. Тобу олох туругуттан тураллар. Ааннара тоҕоһолор барыта эргэ. Былыргы тоҕоһолор маннык иин оҥороллор эбит дьэ. Быскаап эмиэ тон турар. Онтон мантан бу хамначчыттар хосторо тахан кэлэбит. Тахан кэлэбит уонна бу биир оһохтоох, биир оһох, иһирдьэ биир көмүлүөк оһоҕу көрдүбүт уонна биир оһохпут бу турар. Вот, буона кэтэҕинэн манна таххыахха сөп. Икки ааннах. Оҕон сыллаах Табаарыспына Ангайна диэн уолбун аннара хоско киирэн табахтыы кэпсэтэ турдубут. Ол турдахпына бу өттүгэр муостаны иһиппиэн киирэн бардылар. Кимнэх? Муоста иһиппиэр тыас иһиллэр. Сиппиир тыаһа. Ким эрэ бар дуу да диэбитим биһи кэлэн өҥөс гынныбыт. Ким да суох. Онтон эмиэ тахсан чуумпуран турдубут. Эмиэ иһиппиэн киирэн бардылар. Эдибээтэбис диэриэхэйин диэн тахаммыт фермабыт иннэ баар бу диэбитигэр баран хаалбыппыт. Онно истибитим бу малааҥҥа. Ата манна оҕо сылдьаммыт бэһис кылааска кытта кэлэн хайын оттооппут күһүн манна сылдьан звеноҕа тугу да истибэт этибит. Этибит. Тоҕо дьаха добротная да үчүгэй этэ манна киһи спокойно хонор этэ. Хонор этэ дии. Үчүгэй бөҕө Уонна хааска буола үһүс кылааска кэлэ сылдьыппыт көрдүсүбүт. Билсибитин билдэ манна кэлбиппит. Бу хосторго барытыгар ыанньык ол хаҥа ферма тутуллар иҥэрэ дьиэтэ. Барыта ыанньыксыттар олороллор этэ. Ол хоско кимнэр холор Үстүүнэптэр, бу хоско Баһылайыптар, итиннэ кимнээр диэн. Бу уопсай курдук да. Уопсай курдук. Кими оҕо дьон олорор диэбит Руслан. Александр эмиэ туора манна туохтаа дэммит, кэпсээннээх дэммит. Иккини чугуню сылларга татуарспынан кэккэлэһэ дьаппыт. Саас суол уох булаадьы билсибитин кэлбиппит. Онно эмиэ ол нуучча дьиэтигэр сылдьан эмискэ тымныы тыл кэлбитэ. Онно ол тытыылы кытта кытта күлсэлэр этэ. Бу ити дьиэ таһыгар оҕолор оонньуу сылдьалларын курдук. Саҥалар иҥиилэлэр этэ. Кыргыттар. Күүс алсыы бөҕөтө. Күүс кыргыттар дии. Онно сойбуппут иккин сиэппит. Бу дьиэҕэ Гаврил Васильевич Никифоров үөскээтэҕэ дии. Кини буоллаҕына осынан баай ыалга төрүүр уонна аҕатыгар үөрэнэр бу предпринимательство урбаан диэҥҥэ. Аҕата буоллаҕына Манньыаттаах Баһылай урбаан дьыалатынан үһүө буолан дьарыктаналлар, бииргэ төрөөбүттэр ини-биилэ буоланнар Атыыһыт Байбал уонна Харчы Бүөтүр диэн ааттаах бары да харчыга сыһыаннаах ааттаах дьоннору кытта көмүс хостооччуларга промышленноска бараннар арыы, сыа, табаах, саахар, төйүүт, эт атыылааннар байаллар. Онтон булаҕына Атыыһыт Байбал диэн киһи убайдара буоллаҕына кини туохха Москваҕа нууччалары кытта то миниэн номохтор бааллар бастакытын кини атыыны эргиэни саҕалаабыт диэн. Тоҕо диэтэр ол саҕана Москва диэки бараннар Эргиммэттэр эбит тоҕо диэтэр куттаналлар халыахтара, быдьыахтара, албынныахтара, кэпсэппэт-ипсэппэт тылларын да үчүгдүк билиэхтээх буолуохпут ол иһин. Ону була кини баран билсэн, тылын үөрэтэн, хайаан, аахсан уонна ол билиитин барытын Гаврил Васильевич Никифоровка биэрэр. Онтон Гаврил Васильевич Никифоров булаан улаата түһэн баран эмиэ үс түөрт сылга, үс сылга быһылаат туохха барар эмиэ Европаҕа. Онно Одессаҕа, Москваҕа, Питергэ сылдьан заказтаах кэлэр Европаттан. 1 105 тыһыынча диэн холкуобайга билиҥҥи хаччыга таһаардаххына примерно 5 миллиард буолар. Биир саха киһитэ баран 5 миллиардтаах заказ договор түһэрсэн кэлэр мантан поставкаҕа. 5 миллиард диэн холобур эттэххэ Мэҥэ Хаҥалас улууһун бюджетиттэн бюджетын кытта тэннэх. Биир улуус бюджетин хаҕа хаччыны галан. Бу буоллаҕына ампаара, бу биир ордон хаалбыт ампаара буоллаҕа дии, биирдэстэрэ. Үс хатырдаах күүскэ хатанан кистэнэн турбут эбит. Онно манна үс хатырдаах уонна икки ааннаах эбит урут. Маны көрдөхпүтүнэ иккис аанын була туга баар бу. Иэччэҕэ бар, бу түөрүйүгэр иһирдьэ түһэрэллэр. Онтугут эмиэ хатырдаах буолуохтаах хайаан даҕаны. Бу өссө биир хатырдаах. Үс хатыр, түөрт хатыр, түөрт хатырдаах. Онтон була манна сыста турбут мельница баар дииллэр. Тукабыт туга быһытар. Уу мустар буолан түһэн, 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 түһэн итинэн оҕус хаампыт суолайын баар буолуохтаах диэн хайыыллар, сабаҕалыыллар. Оннук быһылаах даҕаны. Тоҕо диэтэр бу ситэриилээх эбит бу урут. Акылаатын маһаатар бу. Уонна бу истиэнэҕэ ити хаһыы баара туох эрэ полка да туох да истиэнэ перегородка турбутун бэлиэтиир. Вот. Дьонноро-сэргэлэрэ биир сүрүн көмөлөрө диэн тыыллыма олохтоохтору дьаһахтарын төлүүллэр, түһээннэрин, нолуоктарын төлөөн биэрэллэр эбит. Ол иһин бастаан Манньыттаах Баһылай 5000 хоккуобайы туохха угар, бааҥҥа уонна ол бырыһыанынан дьоннор нолуоктарын төлүүр эбит. Онтон Гаврил Васильевич аҕата өлбүтүн кэннэ өссө эбии 2000 угар. Ол кини счетугар үрдүгэр уонна ол бырыһыанынан салҕыы дьоннор түһээннэрин төлүүр. Ол аата Олоомтука примерно биэһинчэ сыл налог диэни билбэххэ олорбут дьоннор баар буолан. Ото биэһин диэн уосан улахан саас буолла. Ол иһин сорох дьоннор төрүөхтэриттэн өлүөхтэрэ дылы биир да холкуой налог бэйэлэрин сиэптэртэн төлөөбөххөлөр манньыттаахтар көмөлөрүнэн олордохторо дии. Ол аҕана нолуок төлөөһүн улахан носа буоллаҕа дии. Үлэ да суох, туох-туох ону киэҥ хаччы булаҕын дуу булбаккын дуу, хайдаҕый дуу, монетанан дуу хайдах дуу. Ол иһин биир улахан көмөтө ол буолар холобура. Бу биһиги булууһугар хааман иһэбит. Бу булуус тула элбэх да элбэх сурах, номох тарханар. Эрээри ортотунан көрдөххүнэ улахан буолуон диэн киһи иһин улахан буолуо эбитэ буолуо диэн киһи иһин сэрэйэр. Биир номоххо буллаҕына иһирдьэ оҕус киирэн эргийэн тахсар дииллэр. Атын номохторго буллаҕына иһигэр киирдэххинэ хас даҕаны ааннар бааллар үһү бара турар үһү. Онон төһө ааннааҕа эбитэ буоллар бу тоҕуону сылларга дылы түөрт аанын дуу эбиэскэ үһүс эстиэр дылы түөрт дуу биэс дуу аанын туһаналлар эбит. Онно дальше барбаттар эбит. Ол үүттэрин кистииллэр, сойуталлары, хайыыллары туһана сылдьыбыттар. Онтон барыта синньэн билигин сууллан турар. Дигинэн иһин оҥорукка сөп быһыылаах. Манна үчүгэйдик бу барыта булуус буолуохтаах бу иһэ барыта. Үчүгэй баайдык оҥоһуллубут. Ааны бу турар. Иллэҥ буоллахпына эһиги сайаапкаҕытынан тур тэрийиэхпитин сөп буолуо. Оттон маннык бараарынабыт, хайаарынабыт бачча күҥҥэ диэн суруйаарын иллэҥ буоллахпына быһаарыстахпытына, ааҕыстахпытына кэлиэхпитин сөп буолуо. Онно мин эһиэхэ манна ымпыгын-чыҥыппыгын кэпсээн чахчыны докумуоҥҥа олоҕурбут чахчылары кэпсээн Ону таһынан бары сөбүлүүр, интэриэһиргиир уос номохтору эмиэ эһиэхэ сырдатан интэриэһинэй түгэннэр олус элбэхтэр. Бадута. Сайылтыры бадута. Эмиэ дьэликпинэ. Күндү доҕоттор, Манньыттаах уулун туһунан сиһилии уонна да атын Саха сирин араас кэрэхсэбиллээх түгэннэрин мин кылгатаммын, тиийимтиэ гынаммын аудиокнига оҥорон бэлэмнээбитим. Ол аудиокнигаҕа икки аҥаар чаас устата эһиги 16 араас түгэннэри истиэххит. Саха сиригэр олус улахан оруолу оонньообут түгэннэр. Ону кытары Өксөкүлээх Өлөксөй саха интеллигенция суруйбут суругун сахалыы тылбааһын эмиэ озвучкалааммын аудиокнига оҥороммун таһаардым. Эһиги арылдьыбакка эрэ ханна баҕар сылдьаҥҥыт айаҥҥа да буоллун, үллии да сылдьаҥҥыт истэргитигэр холку буоллун диэн телеграм-каналбар уктум. Ону ссылката аллараа баар, эбэтэр бу QR-коду баттааҥҥыт, эбэтэр бу суругу поисковикка уһуруйаҥҥыт тиийиэххитин сөп. Бот нөҥүө эһиги холкутук атыылаһаҕыт. Үс мөһөөх биһинэр солкуобайга эһиги билиигит хаҥыан сөп. Маньятаах уола Гаврил Васильевич Никифоров бу суолунан тахан барбыт диэн этэллэр. Онтон сиҥини салҕыы Кытайга, Японияҕа барар. Онтон төннүбэт. Кинини амнистиялыыллар. Ойуунускайдаах, Амуоптаах эрээри итэҕэйбэт. Ата ол уолаттар дьиҥинэн албыннаан буолбакка ис сүрэхтэриттэн баҕаран амнистиялыыллар. Элбэх киһини амнистиялыыллар. Ону Гаврил Васильевич улахан былаас хайдаҕын чуоккай билэр уонна быһаарыннык таанах буолан кэлбэт. Сорохтор кэлэллэр. Соломут сул ат баайар күрүөдэ. Баайылыктара. Ээ, бу диэ. Бу хайылыктара диэн хантан билэҕиний? Дьон Би бостуктуу дьон онно постоянно сүүрүк ордоон иин кэлэн барар. Оһана манна туора түкүбүтэ баар этэ. Уйа туора уйата баар буолар. Туохтары тамыйахтары хаайаллар. Ити тутуу булуус баар буолаатын Булуус дьэ. Синньибит. Эмиэ былыргы булуус. Аха. Тоҥот сыыры туһаналлар бу. Көнөтүк хаһан киирэллэр быһаахпытын да. Аха. Бу Мүлүк оҕонньор диэттэн фамилията Баһылайап диэн быһылаах этэ. Уонна кини 1970 сылларга 72 сыллаахха бу дойдуттан барбыт кырдьаҕас. Онтон номох кэпсииринэн бу кырдьаҕас Манньыттаах баай баайын кистээбиттэртэн соҕотох ордон хаалбыт киһи бу кини дииллэр этэ. Ону оччолорто Советскай былаас саҕана партийнай үлэһиттэр, милиция сотрудниктара бу кырдьаҕастан аргы иһэрдэ-иһэрдэ баайын ханна кистээбитэ диэн ыйыппыттар, ыйыталлар этэ диэн номох баар. Ону ол кырдьаҕас соннук этэн иһэн өйдөнөн хаалар эбит. Ол боппуруоска кэллэ даҕаны төһө да итирик олорон өйдөнөн кэлэр эбит. Ону этэллэр этэ бу манньа таах хааннаах андаҕар ат баһын миинэн олорон хааннаах андаҕар биэрбит диэннэр. Онон бу кини өтөҕөр кэлэн турабыт, кини балаҕаныгар. Онтон манна биир туох баар, 1983 сыллаахха биэс оскуоланы бүтэрэн манна Аһагай ферматыгар үлэлии сылдьыппыт, кылааһынан тахаммыт. Ол аһайын биирдэ армейскай военный полковник кэлбитэ Никифоров Николай Николаевич. Кини кэлэн онно хаартыскатын хаалларбыта, өссө панно тимир стена аана панно хаалларбыта. Ол Биир одноклассникпытын табаарыспытын Михайлов Ганяны сирдьит оҥостоннор бу аҕалан бөтөххө кэлэн барбыттар этэ. Ону уолбут дэлби аһатан кэбиспиттэр этэ, онно кэлэн утуйа сытар этэ. Онтон кэпсээбитэ тугу эрэ хостоон илдьэ бардылар диэбитэ. Бу балаҕантан? Бу балаҕантан. Ону биһи истииппит, онтон нэдиэлэ буолан баран археологтар, архитектордар быт диэннэр эмиэ массыыналаах дьон кэлэн балаҕан тула хаама сылдьаллар этэ. Ол сылдьаннар Ону маны маны реставрациялаабыт иһин диэбиттэр, онтон эмиэ иһирдэтэннэр бу өтөххө кэлэ сылдьыбыттар өтөҕөр. Ону киирэннэр иһирдьэ киирэ сылдьыбыттарыгар иннэ боппуолдьаҕа буорга аны тимир дьааһык суолун онно хаалаабыт этэ. Ону көрөн баран бу илдьэ барбыттар диэн буолбута. Кэнники бүлүүппүн дойдубут КГБ сотрудниктара гынан барбыттар. Архитекторбыт дии да. Архитекторбыт диэн легендалаах кэлэн барбыттар эбит. Уонна Онто биһи кэлэ сылдьыппыт бу киирэн көрбүппүт именно. Онно көрбүппүтүгэр тимир лаппаакы сытар эргэ баай уонна дьааһык онно баар этэ мин илэ харахпынан көрбүтүм ол дьааһык тимир дьааһык турбут сири боппуолдьа иһигэр. Баар онно туох эрэ кистэлэһиппитэ буолуо билбэт буоллахпыт. Туох эрэ баара да буолуо дии. Уонна ол Никифоров диэн полковник онно ол монеттаах балаҕанын тула хаама сылдьан оччотооҕу биирдэ иккилээх үстээх алтан хаччалары кэпиэйкэлэри ону балаҕан тулаҕын таммалаппыт этэ. Таммалатан барбыт этэ. Танаймаҕа диэбиттэрэ билбэтибит точно. Хаатыската өр баай турбута ити бүгүн кэлэн көрдүм да оо хаатыска баар этэ. Ойкон бу баар эбит кучаҕа. Кучаҕа киирэ туга ити турар ди. Кэрэлиһэ. Кучах иһигэр ол тимир суолаба тимир дьаһык ол кучах иһигэр баар этэ. Бу туохтааһый? Булуута границата. Мантан урут улуу туһа Аа. Бу тойон күөлэ диэн алааһын бу турар. Манна хоруйбуттар дии бу. Ньукуус туоранан даалыгытын бу бас өттө бастакы тыынына быыһа тойон күөлүттэн тус соҕуруу мантан дьэ барыта улуу туһа Ол дикиде. Улахан улахан ампаар. Манан аҕабыт дьиэтэ турбут эбит. Ээ аҕабыт дьиэтэ буолар. Таҥара дьиэтэ турбут эбит. Урут. Ол таҥара дьиэтин ампаара турар. Үрдүк төрдүк көрөнөн бу аана төһө үрдүккэ турарын муостатыгар. Мин бу бу мас саҕабын. Холобура дии турдахпына көрүн эрэ сүөһэ төһө миэстэ баарын. Ити маска турдум бу маска. Киһи охторун таастара бааллар. Манна Таҥара дьиэтигэр Таҥара дьиэтин тулуга тула дьонноро көмөлөрдө. Христианство тугунан. Иһин улахан таҥара дьиэтэ буолуо дии. Ампаара итинник улахан буолар буолла. Ана ханан турбута буолуо? Ол бикки буолуо Ол ол туора Ол бикки. Ол бикки Бу Александр Аҥарыгар да тиийбэккин дии, икки тэстээх диэх курдук дии. Иһигэр туох баара буолуой? Барыта бэс буолла да? Бытылаан да? Бытылаа дьоно. Бу туоҕа Александр? Кэпсиэн да маны. Бу да память. Улуу тоҕой олохтооҕо. Бу туох памятник? Манчаары Баһылайга туруорулуу памятник. Доҕотторунаан кэлэннэр ханна ааһан иһэн дуу, ким эрэ ааттаан кэлэннэр дуу бу Билии тыаттан кулун ыһыахтыы сылдьар дьоннору кэтээн көрбүттэр. Ону киирбэккэлэр төннүбүттэр диэн. Манчаарылаах дии. Манчаары Баһылай. Ол буоллаҕына бу памятник Манчаары ол 200 сааһын туола юбилейыгар анаан туруоруллубут памятник. Манчаары уол оҕото. Ханна кэлбит барбыт сирэ барыта пааматынньык туох буолан да номохторо туохтара Манна хатыҥ ураһа сайылыкка Манчаары доҕотторунаан маннык суруктаах онно бу тимиринэн сваркалааннар оҥорбуттар бу местные умельцы төрдүө тохтоо эбит Үлэтин да хаба манна. Туохтара били салгыҥҥа хайахтаах буолаахта. Хасыр да удучардары. Бу баар биһиги биир дойдулаахпыт Күөрэ Олохтоох Осипов Петр Афанасьевич Бүөтүккэ. Бу тааһы Бүөтүккэ Төрдүн биир сыллааҕы сэриигэ барарыгар Тамма үрэххэ көтөҕөн көрдөрбүт тааһыгар. Ыйааһына 342 киилэ. Кумахха батары киирэ сытар тааһы хостоон таһааран сыыр дьүр ылбыт. Бу тааһы көтөхтөрбүт киһиннэн мин эһэм Тимир Байбал буолар. Сэриигэ барарыгар ол убайдарыгар киирэн бырастыылаһа киирбитигэр Эһэм оҕонньор Бүөтүккэ сэриигэ баран эрэҕин, дьоҥҥор-сэргэҕэр күүскүн-уоҕун, ааккын-суолгун хаалларан бар диэбит. Ону бу тааһы көтөҕөн ууран барда. Оттон оччолорго да кини күүһүнэн биллэр киһи эбит. Аллаа ойууҥҥа таһаҕас таһыытыгар ийэ сылдьар эбит. Ол сылдьан Атын уустар суолга утары көрүстэххэ уол былдьаһыыта буолла бүөтүккэлэрин таһаараллар эбит. Бүөтүккэлэрэ иннигэр кэлэн баран сыарҕаҕа көлүллэн турар аттары дугаларын турута охсуталааһар эбит. Ону суолтан туора анньан иһэр эбит. Бу сэриигэ баран баран төрдүн сыллааха ранний буолан кэлбит. Көндөйдөтөн. Оны төрдүн бес сыллааха болохтон туораабыт. Ону бу кэргэнин быраата Тыхан диэн баарда, Федоров Тыхан. Кини туох киһи, Ахатабиаттаабыта өр. Ол миэхэ кэпсээн турар да, ол Бүөтүккэ ол сэрииттэн кэлэ сылдьан фермаҕа сэбиэдиссэйдээбитэ диир. Ол сэбиэдиссэйдии сылдьан киэһэ атын хааччахха ыыта барар этэ диир. Ону биһиги кыра уолаттар эккирэтэн тиэмэ чэ Бүөтүккэ көрдөр да көрдөр диэн көрдөһөөччүбүт диир. Ону атын икки атаҕын бууталаан баран буутатыттан тутан баран аталаманы баран ньааһыра түсүр. Ону Муодархаан ити хайдах көтөҕөҕүнүй диэтэхпинэ күлэ-күлэ ээ улааттаххына бэйэҕит өйдүөххүт диир этэ диир диэбит. Ол илэ көрбүт дьоннор кэпсээннэр оннук эбит. Ол ити санаа убайа Дьэкиим диэн хоту баран өлбүтэ диэн ол кинилиин иккиэн почти тэҥ күүстээх дьоннор эбит. Бу билигин Көтөҕөр киһи баар дуо диэн Лиза быраабын мааны ким даҕаны пока ответ суох. Бу манна санаа хоруйбута хаһыакка баар киэһэ антон дьиэ дьахына мин көрдөрүө. Үчүгэй тахсы. Киһи буоллар. Кини кулаас. Анныгар халгын килэрээн дуо диэбиттэр. Анныгар халгын дьэ. Көтөхтөхпүнэ хутуруккутун анныгар уган көрөөрүн диэбит. Кырдык өндөс гынна. Дьигис гынна. Ол тобугар да таһаарбыт. Дьон көрдүн диэн. Үрэхтэн мин таһаарбыт. Ата үрэххэ пытайа. Үрэххэ таммаа хаппын, мантан тэйиччи. Туган таһаарбыкын? Икки буолан көтөөн аҕалбыппыт. Икки буолан Икки буолан Эдэр хитим көтөҕөр этим. Ээ да. Бураанана. Бураанана. Şöyle hırhan. Soydu да. Hayır o girip değil. Бес буолан киирбит. Bunu буран хырхады буран барабыт. Тоттоҕон таһаабыт. Кыһын дьэ. Бурааммытыттан бырыйа турар да хуолутта. Ону сыархала аттаах этим страховка. Ол акка тиийэн баран эмиэ ат сыархана. Мин бураана суол кэбистэрбитим. Кэлбитэ атынан таһаарбытым, ону хуолга бурааҥҥа хайама Бу үлэбит Лүкээрки күөх боллох кыдьаҕаһа күндүлээтэ маанылаата күнүс хатырыктааҕынан биһиэхэ олус үчүгэй. Кэлэбитин билэллэр да. Улуу Тоҕойго Попова Галина Семеновна Санаайа манна сайылыыр. Онно үчүгэй баай элбэх баай тутуулаах, олбуордаах сирдээх эбит киһи үөйбэтэх, киһи кэтэспэтэх курдук мин манна биир дьиэ баара буол диэн аабытым манна уопсайынан киһи кыһыннары кыстыыр да сөптөөх сир эбит. Бу күөлгэ ыллык барда. Онно киирэр онно муоста баар, тыы баар. Манна араас тутуулар бааллар, баанньык баар, душ баар, балаҕан, гараж. Ол буоллаҕына сайыҥҥы дьиэ үһү. Ол буоллаҕына кыһыҥҥы дьиэ турар үһү онно. Үүнээйи бөҕөтө. Хортуоска, хаппыыста, помидор барыта баар. Онно ол онно ампаар турар, ол ампаарга музейдаах. Онно тэҥҥэ буоллаҕына Галина Семеновна көрдөрүө. Галина Семеновналаах ханна эрэ тыаҕа барбыттар быһыылаах диэн буолла. Ньукулай эдьиийэ буолан ата киирдибит. Онно Лена Аспаринан чайдиэхпит. Чайдии олорон кэтэһиэхпит диэн буолла. Аны кэллэхтэринэ салгыы кэпсиилэр-ипсиилэр икки аттаахтар эбит. Онтукалары Галисвину баар эбиппит. Читтаха кэллибит. Анара дьиэ олорор эбит. Ньукулай уолтар диэн баран. Ньукулай бар этэ Галисвина. Сойду бу. Кэлэн кэлэн уже балык ыраастыы олороллор да дьоннор. Кимнээххэ дии да. А? О, кому кэллибит? Здорово, Галисина. Соһутуу пыһылахты. Уха. Миннетери диye. Нүкәрге балыга. Ким Алексей? Бар, отуя табды. Оны мен тижекки соғын көрө көрөмүн. Мен истене олоробун. Охтар ду дейди. Алексей ити уһугуннардым. Ыттар гынын. Ыттар ба бара албыттар. Аа, көрө көрөмүн куттан куттан дейди. Масахабын яхас. Масахабын аа. Э, манна сайын ай олорот. Ата хайын олоробут аа. Хас. Хуофа булгенне кэлэбит. Аха. Оннонтон бу күһүн биирдэ онтон бу хортуоппуйбутун үүммүтүн туохтаан баран баран. Уокка күөскэ наадыйбакка бэйэ бэйэтигэр. Суох. Уоппу күөс бар. Онно солнечный батареялаахпыт. Онно онно дизеллаахпыт. Наада буоллаҕына улахан дизель бар, кыра дизель бар. Билиҥҥи үйэҕэ дии. Наада билиҥҥи үйэҕэ киһи Провод баар быаны наада буоллаҕына ай тыл проводунан онно да манна да барытыгар Интернет и хабар. А? Интернет и хабар. Интернет баар эһэ. Интернет постоянно баар. Да? Ленин мантан лекцияларын интернет. Әле лекциятын иинин ыытар манта. Ол сен хас биирдии саха кырдьаҕаһа манныгы мечтайдыыр буолтах ыра санаан оҥостон оо дьэ тыаҕа тахха сыппыт киһи баар ини диэн Маны астаал тутуохха наада. Аа. Ори Сайсан Анатольевич Ити диэни холобур икки тыһыынча хас уон үс сыллаахха туппут. Бастаан уже киирбитэ. Онтон бу балаҕан эрдэ тутуллубут. Бастаан балаҕаны туппуппут, онтон бу, бу дьиэни туппуппут. Онно сөп дьиэ бар. Подвал туппуппут. Онтон ол ыалдьыттарга диэн дьиэ туппуппут. Ол онон баастара. Бу баанньык. Ачари чайдар эрдэ хаһаҕалыхха наада эбит. Туттан саҕалаан биэһин чаҕыттан ин. Онно кыахтаах буолбут. Ай саҕалыаххын наада эбит уже. Оннук эбит. Аны спокойно кэлээт. Элбэх киһи кэлэн барарда. Аймахтаргыт ту эбэтэр үксүн дьэ. А так ыдьыттар кэлэ дьаачтар да. Оннук. Хорда халлыбыт. Тыынан киирэммит. Уҥуортан уулар үһүт. Болох мечта курдук дьиэ дии. Маннык түүһүрбэр мечта диир маннык баар буолааччы диэбит курдук. Үчүгэй баады күөл үрдүгэр манна тыа быыһыгар дьиэ туттан. Ол халлааммыт да халлааллабыт да, Маан былыт былыт бөҕөтө балаҕан бу көрөн турар. Маннык олороллор баа. Күөлтэн киирэн уу баһа-баһа. Хата блогер буоламмын үлэҕэ тиксибэппин Аны камералаахпын диэн бараммын көрөн болорум. Бытта ньамахтаах оҕус буоллах ол иһин. Оттотун дириҥ дьигиттэн ыраас соҕус уутун. Ол күөл уута амтана да үчүгэй буолла дии. Оһох оттубуттар, күөс уураары, балык мииннээри. Туора да олох саха эрэ буолбатах курдук да. Маннык буолан сөп туйах бардылар. 15 бүтэн ырааттыр барыта булат этэ дии. Аа барыта булат. Ата несчас булар Түргэн баайытык туохтур. Билим бу олох бу хадан да биирдэ булан суох буолаалыбыт барыта ханна бараал. Газ бу буолан Онтон тииһэ ханна сытарын дьэ билбэтим. Тоҕой Переписка иҥҥэ үчүгүйдүк көрүөххэ наада дии. Бааллар онно. Былыргы оҕонньор курдук да. Собо миинэ хаада. Миинэ дэнэр. Нууччатыттан ухаара диир. Уолаттар кытаатан балыгы сиэ. Оо, туунастыгай. Дьэ бу үчүгэй. Чамахталы кытта. Наһаа элбэх кэпсэттибит. Наһаа элбэҕи аһаатыбыт. Марын топпутум эдьигинэн хэп. Тотон бараммын, оказывается, өссө Николай балыгар өссө биэс миэстэ, биэс балык миэстэ баар эбит. Батаран киллэрэн. Манна оччоҕуна бу солнечныйынан интернеттаах олорот. Интернеттаах олорот. Бу Лаамтугаттан хас километр? Лаамтугаттан хас километр манна? Киҥаар көстө быһа холоон. Киҥаар көс сиргэ. Интернет вот көс. Наши буботахта. Вот бар. Манна көрдөхүнэ өрүс өрүс барарым курдук. Э, бара бара турар дии. Өрүс курдук. Өрүс үрдүгэр олорор курдук. Бу былыргы ампаар. Бу былыргы 19 үйэ бүтүүтүнээҕи. 19 үйэ бүтүүтүнээҕи да. Олар Э бу тыы ыытарбыт да. Дүрүҥ тыыта. Бу оҥочоннон мин аҕабынаан бу күөлбүтүгэр киирэбит. Ол күөлбүт атаҕатта киирэбит. Ону манан хас да сиргэ туугар. Ону көрөбүт. Туох да баһаам улахан да улахан тымтайдаах ону толору Үгэн илдьэр. Ону мин тиийэн бараммын биэс хас ыалга таскайдыыбын. Маннык хынкабай күөһүнэн. Ону били кэнники санаатахпына эр киһитэ суох эҥин ыалга дьэрэбиппит. Ыалларга түҥэтэбин. Ону дьэ хаамай баһыыбаны мин ылабын. Үөрэбин да үөрэбин. Мин балыктаан кэлэммин мин аһаппыт аатырабын. Дьэ оҕобут балык аҕабыт. Бу бассейбын була бу үтэрэн бараммын тиһири манныктан балаҕаны манныктан булан ылбытым. Онтон бу балай да бүтүн этэ. Онно байылаах буолахтат. Киири. Бу буоллаана бурдук булаһын тухары кип-киэҥ уҥкуча ханна. Ол тобус толору ити туос иһиттэргэ барыта ас. Арыы, суорат. Иэдьэгэй. Бу буоллаана бу бу манна олорбут ыаллар бу оҕолоро. Мин аҕам бу олорор. Олох төрөппүт аҕам бу олорор. Бу буола көрүҥ эрэ бу сахаларга тимир култуурата хайдыбытын бу көрдөрө сатыыбын. Туоһута дии. Бу биһиги дьоммут туттубут маллара барыта тураллар. Баһымньылар, хойгуолар иҥиннэр өбөлөр. Ити Олох тимир уустара манна бэйэлэрэ бу били хантан да кэлбэт буоллаа дии. Бу Ньукулай эһэтэ, ол ким оҕонньор? Уодай. Уодай, ол муҥур оҕонньор. Бу барыта бэйэҕит иһиттэргит? Ээ, бу маннааҕы иһиттэр бу. Өссө элбэх этэ. Бу манна дьаха өйдүк маннык улахан чорооннор бааллар этэ тобус толорон паары толору. Тиийдэ баран хаалбыттар. Ити хаҥкы, ити бэх хара кыргыттара хаҥкылаабыт хаҥкылара. Бу, бу, бу андыбыт. Бу бэх хара кыргыттара хаҥкылаабыт хаҥкылара. Ити күөлгэ хаҥкылыыллар. Бэх хара кыргыттара. Наачуйутти. Ити суоруна таастара. Оны киэргэтэллэр эбит. Буоллаҕына мин ханыахпар ити киһи уҥуоҕун тааһа. Бу бампаарга сылдьыбыта. Киһи уҥуоҕун тааһа. Ким хайдах аҕалбыта биллибэт. Хрукатта сытар. Бу өтүн биһи бу киэйэҕин таһаарбыта. Иккиэн дии. Иккиэн. Тиит мас. Абытайда. Хайдах кыайдыгытый? Ото массыынанан таттарар. Аа, бии маннык маһы музейга төрдү уламмыт нэһилиэк кыайабыт түөт улахан дьоннор. Өлөн быстан. Кырдык халайабын кини уҥуортан таттарар оны дьахайыы бөҕөтө. Массыына массыынаны албастанан дьэ. Уонна бу наһаа үчүгэй үтэһэлэр аһастар. Көрүҥ бу тиит үтэһэ. Бу бүүс бүтүн хүддэр. Тиит мас үтэһэ барахха. Биһи мантан ыламы сороҕор эдьиийбинээн хова үөрэммиппит иҥинэ. Онтон өйдөөбүм мен тохтообутум. Тутан көрдөххө яһын да. Уонна бу мастар. Яна. Бу лэппиэскэ үтэһэтэ. Лэппиэскэ үтэһэтэ. Олох туох удуйбута саабыла курдук. Буола алаадьы эргитэ. Эмиэ бу саха ууһа оҥорбут. Ой, хас. Бу былыргы бииккэ баара. Олох наһаа элбэх мал баар этэ. Бүтүннүү ыһыллан бүтэн хаалбыт. Тобоҕун эрэ бу хомуйаммын ити. Ханна ыһыллыбытый? Ото дьоннор илдьэ баран хаалаллар баар. Тоҕус аһаҕас турдаҕа дии. Ким кэлбит барбыт бар. Бу бала алтан холуурдар дии барыта. Алтан чаанньык, алтан холуур. Иһиттэр тобохтор сылдьаллар ити. Бу чорооммутуттан бу эрэ өрдөөхтөрбүт. Наһаа улахан чорооннор бааллар этэ. Бу, бу эрэ өрдөбүт. Уонна бу былыргы кытыйабытыттан бу өрдөһүччүр. Дьиҥнээх маннааҕы. Ити хамыйахтар бу арааһынай хамыйах баар этэ. Эмиэ маннааҕы хамыйахтар сылдьахтыллар бу. Бөбүөбүт аах кэннэри. Билигин батта көннөрү маннык с расшифровкой. Полное имя отчество. Масаха Михасетимин. Масаханы билэллэр диэ. Биллэр бу масаха Отут биллэр даҕаны. этэҥҥэ буоллар наһаа Саха биир масаха эн наһаа наһаа быһааҥаран. Лаура бырапа хахаа. Хэрэхачиевин инники кайылар. 31 биирим. Алға дәрпін. 32-бин туолаар. Төрөппүт оҕоттон балысты. Э кыдьык таҕан, кааска түөххайныр. Так, отор маннык тэһин главный хирэби көстөрө буолла ди. Маннык тэһин ой. О! 5 күн қалды. Ньукулай басыата кэнниэр. Э, Блин. Ана аһакайы көрө олорон. Иккиэн ньэр олоробут, ону туора маары көрө олоробут. Онтугар дьоннорбут тохтообуттар эбит. Онно дьэ бүтэһик сүгүнэн аа диэн кыйта баран саала аллым. Дьэ бакаалар. Дьэ көсүөххалла. Хасан көсүөххалла. Этэҥҥэ буллаан. Дьэ. Николай, бу туохха кэллибит да? Улуу тоҕой манта хаалларда. Уодай диэн. Аха. Ол онно дьиэлэр бара тураллар да? Аха. Ону көтүрэн дьабытар да? Ломтука. Бу 19 үйэтээҕи да. Ой, хаан араһабы саҕаман турдаҕа. Оо, я. Тоҕоһолор өйүн Тоҕоһолор өйүн былыргы баайалар. Тоҕоһо кэлэ илигинэ. Манна барыта дьиэ эбит үһү уонна. Торут дэриэбинэ буллаа дии. Улуу тоҕой. Дьиэлэрин барытын көһөрөн Лоомтуга киллэрбиттэр. Маннык туох диэххэ хаалларыллыбыт дэриэбинэлэр элбэхтэр дьиҥинэн Саха элбэх баай дьиэлэрдээх тураллар. Онно дьиҥинэн сорох сирдэрин оҥордоххо, такайдахха туристическай дэриэбинэлэр буолуохтарын сөп. Наһаа үчүгэй дии манна аҕыйах дьиэ ремоннаах, уоттаах-күөстээх баара буоллар киһи киирэн хоноон, сир астаан, үс-түөрт күн хоноон, утуйан, аймахтаргын кытта мустаан, оҕолор таһырдьа оонньоон, интернеты туга суох сылдьан, сибиэһэй салгынынан тыынан, минньигэс аһылык аһаан диэбит курдук доруобуйа тупсаран барыа этибит буоллаҕа дии. Туора тыаһаата Туора хаҥарда. Дьонно хаҥса барда диэбитим. Атыыр ду, тыбыырар ду. Ыттар хоһоллор ду. Дуга чулуханнык иһилиннэ. Ньукулай! Ити туох хаҥарарый? Атыыр да? Дьоннор кэпсииллэрин курдук бат. Олох турар ыппыта дьиэ дьиэни. Ээ, сайын аайы дии. Хонуохха сөп дии. Утарыта тохтуллар. Маара оннук өйдөбүтэ дии санаайа. Бу көр утарыта маннык. Утарыта. Уута түстээти. Оттоку оттоку жолобустун үүрэр. Хаһа киирэрде. Бу туох диэни дерево черепица диэн булар да билиҥҥи тылынан. Маннык оҥороллор эбит ээ. Маны мантыкаларын икки ыһытараллар да. Тууннара обработкалыыллара буолда. Так хараҥарда. 10 час буолан эрэр киэһэ. Хонор үрбүтүгэр баран иһэбит. Ньукулай үүтээн иһэр. Үүтээн диэн арый атыннык представляйдаабытым. Биһи үүтээммит былыргы Этэх кырдык. Ипотекадан оҕолуу тутулуу дьиэ курдук бытта. Дубинан Да, Николай. Үүтээн диэн арый атыннык представляйдаабытым. Үүтээҥҥэ хонукпут диэбиккэр. Онно дальневосточный ипотеканан тутулуу дьиэ курдук диэммит. Хайыы турабыт диби. Жестко холобураабыт этэ. Оҕотунар эбит Аатыйаары таты итичэй. Кэпсэтэрэ кэпсэтэн баран дии. Үчүгэй сылаас баһырга утуйан турдубут. Бэйэ хараҥа баа буолан үүтээни кэйэн устубакка хаалбытым. Онон үүтээн да диэки киһи ааттыыра дьиэ курдук сиргэ хонон турдубут бу. Тыа быыһыгар маннык үчүгэй баайдык Ньукулай дьиэ туттубут эбит. Хас даҕаны оронноох, сылаас олохпо атах ыанньах атахпытын устан баран ыраас муустан хаама сылдьабыт. Уонна сылаас баҕайытык оһох оттон баран түүн тураммын сөрүүкүү-сөрүүкүүбүн тахаммын утуйдум. Үчүгэй баҕайытык салгыҥҥа. Бу отучча километрдаах Еролоомтугаттан тыа быыһынан өр баайнаабыт. Манна Ньукулай бэйэтэ пилорама туруоран гараж, сарайдар, дьиэ туттан олорор эбит манна. Сайын оттуу кэлэллэригэр эҥин манна олорон оттууллар эбит. Үчүгэй бөҕө. Тохпутуга барыта бар. Душ, банник, туалет. Бу. Былыр былыр холобура ити манньыаттааҕын это наһаа былыр буолах бабар бэдэрэ манньыаттааҕын ити бу түүлээх туттарарга хотуннан хоҕурууннан адаха туох бөҕөлөөх дии киһи бөҕөлөөх дии үлэһит бөҕөлөөх итилэрин тоҕо халаабаттар этэ дии саныыбын Оһоҕунан эмиэ уже тимир хаппыкаларын бэлэр харахтарын бары бааллар буолар. Ону ити ханаайыттан нугуйуппун. Тоҕо тыыппатахтара буолуой, тыыппаттара буолуой. Биир да сорох суох оҕолоро ол кими табаарын дьиэстээх манньыаттаа. Ону этэрэ оччолорго даҕаны манньыаттааҕын улахан киһи диир. Биллэр киһи диир. Ол же бандьыыттаргын баатын хаччынан тынаһан кэбиспитэ буолуо дииллэр. Ол иһин кинини тыыппаттар, наоборот кинини көрө сылдьаллар диир. Харыстыыллар дии. Харыстыыллар. Ол иһин тыыппаттара буолуо диир. Крышалыылар ба. Крышалыылар. Ман тугунан дьэ, зонна зоннан. Территория, бу территория ол бандьыыттар крышалыылар онтон дальше. Бандьыыттааһын Бу ырыакат как будто биһиэхэ 90 сылларга кэлбитин курдук саныыллар бытта. Ырыаттан бар. Көмүс хостонуоттан Бодойбо дии. Үтүө сарсыарданнан. Бу биһиги билигин кэлэн турабыт Күөрэ диэн сиргэ, дойдуга. Онно бу киирэн турар өтөхпүт Тимир Байбал диэн уус оҕонньор олорбут Тимир өтөҕө диэн ааттанар өтөххө. Бу өтөх уопсай иэнэ 2 ыла алтыга. Бу хаатыска көрөргүтүнэн, көрөргүтүнэн бу былыргыта түһэриллибит хаатыска. Бу манна көстөр бу кырдьаҕас ампаара көстөр, бу уһаммыт балаҕана көстөр. Бу икки этээстээх миэлиҥсэ көстөр, бу олорбут балаҕаннара баар уонна бу хотонноро баар. Бу тыа оһоломмутун бэлиэлэрэ бу чоҕочохтор билигин да бу үүнэн тураллара көстөр. Оччотооҕу кэмҥэ бу телеграф остуолбата тардан испиттэр эбит уонна ол оннук хаалбыт. Ол остуолба эмиэ бу хаартыскаҕа хаалан хаалбыт. Сөп. Билигин буолла биһи өтөх диэки хаамыахпыт. Холобура бу өтөх эһэм тыһыынчаҕа 177 сыллаахха төрөөбүт кырдьаҕас уонна көмүс, тимир, мас ууһунан дьарыгыран бу өтөҕөр олорон эрэ уһаммыт. Онон буоллаҕына бу бэйэтэ уһанар балаҕаннаах эбит. Инньэ улахан өтөххө эмиэ колхозка уһаммыт уус дьиэтэ диэн баар. Ону кырдьаҕас аттык тимиртэн, оччолорго болгуо тимиртэн бэйэтэ эттээн-эллээн эмиэ инньэ хайаан тимир уулларбыт көмөр оҥорбут дьаамалара иһин барыта бааллар, олор көстө сыталлар. Холобура бу Онтон хаалбыт бу уһаммыт балаҕанын онно турар. Бу манна олорон эрэ дьэкини уһаммыт, үлэлээбит туохтара көстөллөр, тэриллэрэ көстөллөр. Ордон хаалбыт. Ити кэлиэгэ тиийбэт. Дьыл хонук кытта баран иһэр, ону буоллаҕына кини 1977 сыллаахха төрөөн баран бу манна сүүрбэһис үйэ саҕаланыыта кэлэн бу холонон бэйэтэ оҥостон бу тимир өтөҕө диэн ити аллара алта гаалаах алаастаах ол алааһын эмиэ барытын бэйэтэ солоон оҥорбут. Ол эмиэ тимир иэйэтэ диэн ааттанар ити кыракый алааһа. Ону бу сыл хонук ааһан истэҕин аайы бу симэлийэн сүтэн иһэр. Ону ити биһиги билигин Мастарыйыганан дьоҥҥо-сэргэҕэ көрдөрө сатыыбыт, хайдах былыргы биһиги өбүгэлэрбит, биһиги эһээлэрбит уһана олорбуттарын. Ону билигин кэлэммит бу именно кырдьаҕас бэйэтэ оҥорбут ампаарыгар киириэхпит. Бу ампаара бу биһиги кэлин үрдэтэн биэрдибит, ремоннаан уонна бу үйэтэ уһаатын диэммин крышалаппытым. Бу ампаарга киирэрбитигэр, олор бу ампаар дьиктитэ бу Кистэлэҥ күлүүстээх ампаар. Бу манан таһынан эмиэ бу хатанар. Уонна бу хайаҕаһынан тимир күлүүһүн ылан баран икки өттүн хатаан кэбиһэҕин. Кириэхэйин эрэ бу. Холобура бу киирдибит. Киирэн баран көрөбүт бу кистэлэҥ күлүүһэ бу турар. Бу. Бу нөҥүө өттүттэн тимире кууллан баран, өҕүллэн кэлэн баран бу Туга диэххэ бу чороохтортон бу иһинэн баран бу хабан кэбиһэр. Онтон бу маны кына арыйар. Олору бу халхан икки өттүгэр инник аанна. Ээ инник күлүүстээх. Бу өттүгэр эмиэ баар бу. Бу олоро бу маны сапта. Бу. Хатана аалла бу уже. Өптө. Онтон бу таһытта кэлэн арыйдылар. Арылынна. Бу бэйэтэ оҥорбут. Бу оҥорто биһи ампаар иһиттэн болгуо тимир, уһаммыт болгуо тимирин булбуппут. Бу манна бэйэтэ уҥкучахтаах. Сөп. Бу Өтөх оннун туора дьаамата баар. Билигин кыайан быһаарар суох. Дьэ бу кэллэ бу Төп-төкүнүк бу ыллык баар. Ыллык онно баҕалаах. Аны бу ортотугар таастаах. Бу таас. Бу манна буолла бу оҕус төгүрүччү хаама, бу хаама-хаама миэлиҥсэни эргитэр эбит. Хаалларбыт суола дии. Хаалларбыт суола. Олор бу миэлиҥсэ акалаата быһыта. Акалаата бу баар, миэлиҥсэ турбут сирэ бу баар. Ити оҕус инник хаамтаҕына, кини манна суорна тааһын эргитэн именно бурдугу хайыыллар, оҥорон таһаараллар. Ол иһин бу суола хаалан хаалбыт, оҕус эргиччи хаампыт, хаампыт суола, ону аҕам кэпсиир этэ, туох диэн. Эһэбит иннэ уһан олордоҕуна дьоннор кэлэн манна чугас эргин алаастарга олорор дьоннор кэлэннэр бурдуктарын таттараллар эбит. Ол таттаралларыгар эһэм олорон иһиттэҕинэ холобура бу манна суоруна тааһа бэйэтинэн тыаһаан бурдуга суох тыаһаан киирэн барда даҕаны эһэбит сүүрэн кэлэр этэ диир. Тохтотон кэбиһэр этэ диир тоҕо холостуой эрийтэрэн бардыт диэн холобура. Билиҥҥинэн холостуой диир кураанах эрийтэрэн тааһы оччолорго таастары иннэрэ барыта кэмчи буолан харыстыыллар буоллаҕа дии. Ол оннук тыаһаата даҕаны тыаһыттан истэн билэр этэ дии. Сразу сүүрэн кэлэн тохтото аһар да уонна дьэ бурдук куттаран баран эмиэ хосону оҕолор кэлэннэр иһин бу дьоннорун бурдуктарын оҕус сиэтэннэр хаамаллар эбит хаама сылдьаннар онно бурдук таттараллар эбит. Сөп ол миэлиҥсэ ампаарын иккис этээһиттэн бу убайым Оттон ол таһыллаахха көтүрэн үүтээн оҥорбута. Бу манна биһи урут оттуу биһини этибит ити дьиэбин туттуом иннинэ. Барга үүтээн дьэ. Барга үүтээн бит аа. Үүтээҥҥэ холобура билигин да киһи хонор хайдах баара хонуохха сөп. Онон туран бу үүтээн бу турар сирэ именно бу уһана олорбут кырдьаҕас өтөҕүн иһигэр турар. Онон манна бу оҕонньор өттө бэйэтин манна биллэрээччи 1898 сыллаахха бииргэ төрөөбүт убайбынаан күһүн манна куобахтыы кэлбиппит. Куобахтыы кэлэн баран киэһэ кэлэммит манна үүтээммитигэр оттон маны хоммуппут. Арай сарсыарда сэттэ чааска утуйа аҕай иһиттэхпинэ ким эрэ кэлэн ааны тоҥсуйар. Мин ойон аҕай турдум. Тураммын дьиэм иһитэ хатыылаах ааны арыйан өҥөс гыммытым ким да суох. Мин киирэн убайбар этэбин Аан тоҥсуйдулар иһиттим дуо диир. Аа иһиттим өссө киһи хаҥатын иһиттим диэтэ. Онтон чэ оннук ааста ол күн манна сылдьан баран эбиэттэн киэһэ ардах бөҕөтө түһэн киирэн барда дьиэбитигэр бардахпыт дии. Ардахха баттата баттатабыт. Онтон кэнники улахан убайбар кэпсээбитим оннук ким эрэ кэлэн ааммытын тоҥсуйда утуйа сыттахпыта диэппит убайым эппитэ ол эһэҕит оҕонньор кэлэн барбыт ол күн туох буолбутай диэбитэ. Ону күнүскэттэн ардах түһэн барар. Ол аата эһигини ыксаппыт кырдьаҕас диир эһэҕит. Ардах түһэн Уолаттар ардах баттатаары гыннылар диэтэ, ол иһин кэлэн уһуннарар диир. Онтон бу үүтээн ыһытаммын мин бу 91 сыллаахтан бултаан, алтаан бу манныттан бу дойдубар сылдьыбыт уже отуттан тахса сыл буолла. Бултаан дии уонна наар манна урут утуйар хонон соҕотоҕун да хонор этим. Бэйэм бэйэм кэлэммин холобура бу үүтээн бу хайдах баарынан турар бу. Били Бу тимир оһоҕо айын барда баар, бу оһоллубутунан турар. Бу манна былыргы олох тыына бу үүтээҥҥэ биллэр. Холобура бу маһа истиэнэтин маһа именно бу мин эһэм илиитинэн атаҕынан тутан миэлиҥсэ оҥорбут ампаарын мастара. Ол иһин бу ампаарга холобура эй бу үүтээн Оттубутун да? мааса туттубут. Ласпаев золи. Бу Үүтээҥҥэ кэлэн холобура ким эмэтэ бэйэтин тургутунуон баҕарар, холобура бу уус киһи олорбут тыынын билиэн, түүл түһүөн баҕарар киһини мин манна ыҥыраммын хонноруохпун сөп. Хонон көрүөхтэрин сөп. Холобура манна иһин дьон элбэх табаарыстарым да кэлэн холобуллартан үчүгэй үчүгэй үүтээн дииллэр. Бары алаас, кыра, ону дьоҕус этэ. Онтон үчүгэй тыыннаах кырдьаҕас олорон ааспыт сирэ буоллар. Осен Николай бу өбүгэлэрин сирдэрин үчүгэй баайдык салгыы бэйэн даҕаны тутан олороҕун бу. Билии аата бэйэн тутан. Ону буоллаҕына туох маннык хас биирдии ыал маннык гыммат буоллаҕа дии. Эрэ Толен үчүгэй үтүө холобур дии санаатым мин. Маннык дьарыктаныахпытын наада эбит өбүгэлэрбит сирдэрэ бэйэбит дьиэ туттан эн курдук эмиэ бэйэбит өбүгэлэрбитин кэпсээн-ипсээн. Онтон манна кэлиэн баҕалаах дьоннору көрсүөххүн сөп дуо? Хайдах эйиэхэ кэлиэхтэрин сөбүй? Онтон кэлиэн баҕалаах дьоннору мин бу холоро билин биһи бу туристическай маршрут оҥороору ону үөрэтэ чинчийэ сылдьабыт. Онон буоллаҕына ким баҕалаахтарын мин турист курдук манна ыҥыртаан кэлэн иһэммит бу эһэм оҥорбут тэриллэрин, уһаммыт тэриллэрин көрдөрөн бараммыт Именно бу дойдубар аҕаламмын бу өтөххө хоннороммун эбэтэр бу дьиэбэр да хоннорон бу аллара баар алааспытыттан собо сиэтэммин, таас үрэҕин дьон көрдөрөммүн, бу үүтээммитигэр ким бэйэтин тургутунуон баҕарар кырдьаҕас бу уус тыынын билиэн баҕарар хонноруохпун сөп, сырытыннарыахпын сөп. Ону Бэстээххэ да киирэммин тоһуйаммын бэйэм онтон Онутан уже тугун тарибын иһин оҥоруохпут, биһи суоттаан таһаарыахпыт. Ону оҥоруохпун сөп. Ончон нүөмэргин суруйуом. Нүөмэрбин ааҕа суруйуоҕум. Ким баҕалаахтар бэйэҕит бөлөх мустан бараҥҥыт кэлэҥҥит сүбаадык көрөн, истэн, аһаан-сиэн туох этэ били интернет олоҕуттан аккаастанан аҕай хонукка. Уонна холобура бу биһи дойдубутугар сир аһа отон иин үрдээн күүскэ үүнэр. Биир дьыл бэһии манна бырааппынаан кэлэммит күҥҥэ алталыы биэлэрин, иккиэ буолан алта биэлэрин хомуйар этибит. Биир күҥҥэ Биир күҥҥэ алта биэлэрин үргүүр этибит. Чэ онно сүүрбэ түөрт биэлэрин үргээбит түгэннэрим иһин бааллар. Оттон манна дьоммун илдьэ кэлэммит эмиэ биһи манна отоннуубут. Холор бу алаас сыл халдьаайытыгар таҕыстыбыт да уже отон. Бу ампаар кэннинэн иннэ ыллык суолунан киирдибит да эмиэ отон. Ону оттон баһа аста мин манна дьону көрсүөхпүн сөп, хонноруохпун, сырыннарыахпын сири-дойдуну көрдөрүөххэ сөп. Ол ата бу Михаил эппитинии өбүгэлэрбитин маннык дьоҥҥо-сэргэҕэ кэпсиир, оттон бу дьиэлэрин-уоттарын тутан, өтөхтөрүн тутан олорор диэн оттон оннук киһи олоххо бу күүскэ тирэхтээх буолар. Өбүгэлэрин бу умнума уохтаах. Холобура, оттон өбүгэлэртэн биһиэттэн кэлбит дьон буоллахпыт дии. Оннук ба. Сөп. Ону билигин була тахаммыт ити кырдьаҕас олорбут тугу көрүөхпүт. Эһэм оҕонньор бэйэтэ бу олорбут балаҕанын онно халаабыт. Эмиэ дьыл хонук ааһан иһэр. Онтон өһүмнэх буолата бу турар. Онтон бу хайда баарынан тыыппакка да туруорабыт. Улахан убайым инньэ диэн миэхэ бу күлүүһүн эппитинэ хайда баарынан бэйэтэ дьыл хонук хайыа харайыа тыытаайаххыный диэбитэ. Хомуйума оһоххоттума тыытыма турдум. Бу уола дьикти баҕайы. Олору бу хамыйах диэ, хамыйах дьэ бу туора бу маннык тэрил ордон хаалаахтаах. Баар отон бу миэлиҥсэтин туора бурдук кутар тэрилэ буолуон сөп. Кэлэн барыта бу барыта оттон бу биһээбит оттон уус киһи буолан барытын уурбут туппут курдук оҥорор. Маны оттон хомойуох иһин мин бу саамай кыраһыы сиэнэ буоламмын бу Балаҕаны сүдүк турар кэмин көрбөтөҕүм, кыайан баттаспатаҕым. Маннык суллубуттар иҥнэтэ. Аны манна кэллэхпитинэ буоллаҕына бу хотонноро көстөр. Сүөһүлэрин тутан олорбуттар. Уонна бу баар. Бу дьааман баар. Бу Көрдөһөн бу Оҕойун көстөр. Чоҕойун көстөр. Ааспыкка кэлэ сылдьаммыт, оттуу сылдьаммыт бу манна тимир чөрөйөр этэ. Ону бу туох тимирэ манна баарый диэммит хостоон ылбыппыт. Ол тимир ааннар иһин сыталлар этэ. Ол аата кини манна бу көмөр именно тимири уулларыгар туттар чоҕун көмөрүн оҥорор дьаамата бу баар. Олор манна уус киһи өтөҕөр хайаан да маны былыр таас чох диэн биһиэхэ суох. Кинилэр хайаан даҕаны кураанах маһы маннык уулларан баран, ээ уматан бараннар көмөннөр көмөр чох оҥорон таһаараллар. Ол чохторун именно бу күөттэригэр тутталлар иннилэр. Ол дьаамата бу баар. Холоро уус өтөҕө диэн маннык буолар именно. Ото бу ити аллара бу көстөр ырааһыйанан көстөр ити Тимир Иэйэтэ диэн ааттаах алааһа Иэйэ диэн оттон туох диэн быһаарыытынан Маар уонна алаас икки ардынан. Маар да буолуо диэбэккин, алаас да диэбэккин. Иэйэ диэн тыл баар. Холор бу биһи дойдубутугар бу тимир иэйэтэ диэн баар, мин билэрбинэн. Уонна бу архаа өттүбүтүгэр оҥкучаҕа иэйэ диэн баар. Уонна улуу тоойго киирдэхпинэ уһун иэйэ диэн баар, киэҥ иэйэ диэн баар. Холобура алаас диэбэтэхтэр иэйэ диэн. Ол буоллаҕына холобура именно бу талахтаах, дулҕалаах сири иэйэ дииллэр. Кини маар да буолта алаас да буолта. Алаас диэ арыый кыра, маар диэ улахан, чэ ол оннук курдук. Вот былыр манныктан уһанан аҕай улахан убайым кэпсииринэн улахан убайым манна уон сааһыгар дылы бу эһэтигэр иитиллибитэ. Маны кини наан миэхэ кэпсиир этэ бу манна хайдах олорбуттарын иһин кэпсиир этэ. Ону биирдэ экспедициялар кэлбиттэрэ диир. Экспедициялар кэлбиттэрэ, онно кэлэн иннэ олорбуттара. Онно нуучалары аам манна онно көрбүтүм диир. Нуучалар онно миэхэ саахар бэссибиттэрэ диир кыһыл Ону минньигэс син онно аан бастаан манна иһиэбитим диир. Ону эһэм манна хоно олорор этэ диир. Ону кэлэннэр бу манна өтөхпүт кытыытыгар түһэннэр хонуннар палаакалаахтар иһин диир. Экспедиция кэлэ сылдьыбыта диир оччолорго ити. Хас сыллаахы буолан төрдүөн алта уонна биэһин алта сылыккар диир. Ону буолла убайым кэпсииринэн биирдэ. Өтөхпөр оонньуулардахпына бу өтөх кытыытыгар кэлэн маска хара улар олорбута дии. Хара туох? Хара улар. Улар дии, аха. Ону эбэм эмээхин таххан туоһупканнан биирдэ эрэ этэн кэбиспит. Чотооҕу. Чотооҕу таһаа билиҥҥи курдук инник наһаа бобуулаах буолбатах буолла. Ыал аайы барылара саалаахтар. Уонна ол эбээтэ таххан туоһупканнан Эбээтэ дии. Эбээтэ. Эбээтэ буота. Эбээбит таххан туоһупканнан Харалары биирдэр этэн кэбиспит. Там бу манна үүтээммэр хонор эрдэхпинэ күһүн иин кэллэхпинэ бу өтөх хас эрдэ турдахпына иннэ хара олордор иин олорор буолааччылар. Обычно аһыыр кэмнэрэ буолла. Ону ата бу наһаа үчүгэй тыыннаах, үчүгэй баай бу бэйэтэ сылдьыбыт табаарыстарын да көрөллөрүн кытыыта барыта хатыҥнаах, араас мас барыта баар, бэс да баар, тиит да баар, хатыҥ үөт да баар. Наһаа үчүгэй өтөх. Үчүгэй тыыннаах өтөх. Үчүгэй баайа. Киһи манна кэллэҕинэ сынньанар, бу интернеттэн, телефонтан сынньанан үчүгэй баҕайытык сылдьаҕын. Киирэн балыктаан балык да иһиэххин сөп, сир аһын да хомуйуохха сөп. То үчүгэй дойду, наһаа үчүгэй дойду. Олох олор мин бар дьоммор этиэм этэ, бу маннык бэйэм бу именно бу төрөөбүт төрүттэрин өтөхтөрүгэр чиҥник турар буоллаххына, эн бу олоххо уже ситиһиилээх киһи буолаҕын. Тоҕо диэтэххэ эйиин харыстыы, көрө-харайа сылдьаллар өбүгэлэриҥ. Онон бар дьонум бука диэн атаманы өбүгэлэргитин ону умнумаҥ, өтөххүтүн куруук саныы сылдьын аһаатар маннык кыайан туппат буоллахха тиийэҥҥит алаайыта уурарын, уотта оттоҥҥут аһатын, сытта таһаараҥҥыт сылгы иһиэлинэн уматын. Онно иһин биир өбүгэлэргитигэр бааргытын биллэрэ сылдьыахтааххыт. Өбүгэ хаалларбыт өбүгэ хаалларбытын харайдахпытына өбүгэлэрбит биһини харайыахтара диэбит курдук. Оннук курдук. Кинилэр көрө харайа иин наар араҥаччылыы сылдьаллар өбүгэлэр. Оннук. Туох землянка да? Землянка. Босоке кең тутта. Бу тух очута кene. Эбэбэппин тугар биир оҕонньор олорбут үһү Оҕонньор да. Оҕураҕа. Бу сыр быарыгар оҥостубут. Аха. Ийэм осуата эһэччим. Оттуу сылдьабын киирэн күнүс манна эбиэттаан баран кыратык утуйан ылан Бэс ыйылы. Түннүктээх инде. Ото бу остуол хата кэбитэ? Ээ, бу остуол диye. Былыргы остуол диye. Былыргы остуол турар дии. Раритет. Өтөхтөн ин соһон албытылы. Өтөхтөр баллар. Вот тоҕо маны хастан оҥоруон нормально дьиэ туттан оҥоруон Дьиэбити. Фариттан аспыт киһи диye. Кырыллартан. Бу былыргы дьиэ. О, аны реставрациялар кило. Саһыл килэхэ наһаа кистэлэҥ буолах буолах да. Аны дьон ырыылаах берилэр. Отчуттар бачча улахан лааҕыр оттуллар бу. Билэлэр булаа дьоно. Да, потом. Бу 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 тугу эбит буолла? Сайын аайы дьон бөҕө кэлэр. Землянка. Опа. Отшельниктар. Мунчара баһылай күөх кэтэлиҥин кистээхэ кирдим үрдүккэ. Ханна кэллибит? Дьэ бу биһиги кэллибит таас үрэх диэн уу тоойдор тыылымалар Мэҥэ Хаҥаластар биир киэн туттар сирдэригэр таас истиэнэ хайаҕа. Бу устар аанна. Бу көстөр балаҕан сэмнэҕэ былыр манна Муур оҕонньор диэн уус оҕонньор олорбут эбит соҕотоҕун. Ол олорон манна үрэххэ балыктаан, уһанаан олорбут. Онтон Никон Уйбаанович диэн Киргиэлэйэп биирдэ сылдьар эбит. Биирдэ кэлбит оҕонньоро суох эбит ону ити өрө өттүнэн баран баран туоруур сиригэр тиийбитэ оҕонньор онно ууга умса түһэн баран үлэ сытарын булан манна чугас саннара таһааран туоска суулаан баран көмпүт диэн убайым кэпсиир этэ. Онон бу үчүгэй ытык дойду. Барыта таас эбит да? Барыта таас эбиппит Хаас манна кэлэн уу отордо манна сүүрдэн кэлэн баран итини талахтан тутуһун бу истиэнэ хайан уступпут. Ону бу кэлэн бу эргийэр иһигэр олох тыс да тыс бап-барылас куп-курулас наһаа үчүгэй олох ити уута иҥиэхэ ытахха күүс да күүс модун. Онно баар уу күүһэ диэн киһи хаас көрөн баран хараҕа туолар. Бу билин пока уолан хайаан уу чуумпу тыа суох Бу истиэнэ хайа киһи сааһылаабытын курдук истиэнэ таһайда. Ол уҥа өттүгэр биэригэр эмиэ ол истиэнэ хайалардаах. Ол мантан аллара өттө Дьоскуоска Прокопийдаах ыытан почти бутаас бара турар. Хаалла. Түрүһүн эбитти да. Это плато диэн буолар дуу, көннүн буолар. Абытай, абытай. Атахтар үчүгэй массаж эбит. Халтараан үрдээх. Это ытыгы баайы таастар. Опа. Кэллибит. Олох ким эрэ саалаабытын курдуга. Бу сылтан сыл маннык оҥоһулунна дии. Үйэттэн үйэҕэ. Бу хас биирдии слоя хас эрэ сыл буоллаҕа дии. А? Били учуонайдар маны көрөллөр бит маннык истиэнэн. Аа, хас сүүс сыллааҕыта туох буолбутун. Анализ аналиһынан иин. Ото үөрэнэр киһи атаҕа. Только хаамыска үөрэммэт. Массаж курдук. Халтарыйаҥҥын түһэ алаан онно туох эрэ сытыы баайы хаамыскаҕа атаххын батара диэми. Буорунан хаампыт киһи баар ини диэбит. Хайдах ылааста? Кэллэ да. Биир массыынабыт УАЗикпыт рулевой рекета бараалла. Ол иһин бары кыра массыына көстүбүт уонна кыра массыынабыт бытыта бараалла. Ол иһин кумахтаах эргэ кэллибит. Манна этэҥҥэ этэҥҥэ буоллаҕына этэ. Тоқто диэки аампат. Тут туомай кайахта. Ага. Тут көлөһө. Ага, о, четыре выдачи турукта. Жанна свой страх здесь бадут и чё? То холонон көрө боппут. Ну, көнөрө диэхэ, олар кириэхэ. Хан, тугун оҕолорунан газтаан көрүөххэ. Аня бутtu, аня бутtu. Анньыбыт да Бэйэ барбат буоллаҕым. Бу бара бу теттен бара о онно хаят хайбытта. Чё дута чё? Газтаан көрөшө. Ду. Анна şu. Молодут. Ата не ребята, вот это вот. Кеннер yerdi. А, кеннер yeri ha. Ha, diğer tarafı. Ahıkkın abi. Кэнниэ баран баран өссө разгоннаан кэллэххинэ. Төттөрү астыбыт массыынабытын хаһан бараммыт уонна көннөрөн бараммыт өссө с разгона боробулаан көрүөхпүт. Үһээттэ кэлэҕин да? Билигин такы-такы. Разгоннаатаҕына. Аньыка, аньыка. Аньыа мен билин. Барбат аха. Ыйана ал. Аньыахпытын наада. Успейдан таста быра. Мисе хирейген эрэ. Тайна. Айан араас буолар буолаа диэбит да. Крылос кумах. Бу кумаҕы астарыха наада бит. Аны трактор кэлэн лиирэ буллар. Я басыбыт таһардыбыт. Анньанньабыт. Мас быраҕа-быраҕа балтараа чаас курдук. Манна үчүгэй баайдык ырытыы айылҕаҕа. Уонна үөһээ турар, били үөһээттэн газтаан кэлэн кини мана ойотторон тахыахтаах. Задний приводан эрэ дии. Паддылар ол, оппаддар. Тахарыл дина. Аа, надо булар. Тымастан якын надо булар. Ол иһин эйиэхэ буллаҕына бурутты көстүөҕэ. Манна үчүгэй лопаахыга уурар ньыма буллум. Онно ууран бараммын эһиги биир эрэ тыл бу анааһыннаатым. Манна буксуйар, манна буксуйар, манна буксуйар онно ол кумаха да хама буксуйар. Пахай баттаабатахпын дии кнопка. Саата каюта. Полет отличный. Хаты барба болута. Мен маарын этэбин. Хаты бара туруохха диибин. Күммүт уже чугаһаата ол саҕахха саһара. Ол иһин 12 километр Лоомтукаалла. Бара истибит. Уолаттар үлэстилэр. Букки уолаттар. Онтон уопуттаах оҕонньор буоллаҕына биирдэ боробулаха диэтэ. Өссө биирдэ. Биир хаамыска. Биир шанс, биир шансы туһанан бараммыт хатыы барбат буоллубут 12 километри. Чэй баайтыга тэҥҥэ буллата тиийэ тиийпа массыынабытынан. Күн доктор манан бу кэрэхсэбиллээх ирдэринэн сылдьыы кылгас биэриибит түмүктэнэр. Онтон манна кэлиэххитин сылдьыаххытын баҕарар буоллаххытына Манньыаттаах өтөҕөр буоллун, бу Ньукулайга буоллун, аллараа бар нүмердэргэ эрийэн тахсаарын. Оннуттан кэлэргитин бараргытын хайан быһаарсаммыт син тыл булан мин санаабар кэлиэххит кэлиэххитин сөп дии саныыбын. Элбэх баҕайы Сахабыт сиригэр кэрэхсэбиллээх сирдэр бааллар. Онон аргаатык сылдьаммыт, кэриэммит, хаамаммыт, билиэхпит, көрүөхпүт. Биһиги бүтүннүү Турцияны, тугу Египети барытын, Таиланы барытын сырыттыбыт эрээри Сахабыт сиринэн сырыыбыт олус мөлтөх. Онон маҥнай утаа бэйэбит сирбитигэр эргиэммит туризмы бэйэбитигэр сайыннарыаххайын уонна бэйэбит элбэхтэ айылҕаҕа сылдьыаххайын диэн барыгытын ыҥырабын. Саха интеллигенция суругун аахтым уонна олус сөхтүм. Билигин саха омугун симэлитээри турар кыһалҕалар сүүстэн тахса сыл анараа өттүгэр сурук буолан этиллибиттэр эбит. Дьоҥҥо туһалыыр науканы тустахпытына, түҥкүтэх дьон аатыттан өндөйөн атын омуктары кытары аахсар буолан хайдах тыыннаах хааларбыт суруллубут. Атыннык эттэххэ, саха омугун сайдар кэскилин барыла оҥоһуллубут. Ол эбэтэр формулата таҥыллыбыт. Ол иһин биһиги маҥнайгы президеммит Михаил Николаев бу сурук саха дьонугар муҥур суолталаах буоларын бэлиэтиир эбит. Саха дьоно кыратыттан кырдьаҕар дылы олус дириҥник ытыктыыр киһибит Өксөкүлээх Өлөксөй саха интеллигенция суруйбут суруга кими даҕаны туора ааспакка, хас биирдии сахабын дэнэр киһи кутун-сүрүн иһинэн киирэн тахсыаҕа. Бу суругу бары аахтарбыт түмсүүлээх буоларбытыгар сүдү хардыы буолуо этэ. Онтон билиҥҥи олох биһигиттэн түмсүүнү олус ирдиир. Сүүстэн тахса сыл анараа өттүгэр саха олоҕо-дьаһаҕа хайдаҕын, туох ыарахаттар уонна ону быһаарарга чопчу суоллар баалларын бу суругу хантан баҕар булан ааҕыаххын сөп. Нэһилиэгин библиотекатыгар эбэтэр куйаар ситимигэр барыта аһаҕастык баар. Саха интеллигенция суругун өссө холкутук ылынаргытыгар мин эһиэхэ анаан аудиокнига оҥорон таһаардым. Эһиги үлэҕититтэн, дьарыккытыттан, айаҥҥытыттан аралдьыйбакка эрэ истэргитигэр анаан олох таһымын ирдэбилигэр эппиэттиир үрдүк хаачыстыбалаахтык оҥорбут өҥөбүн бу куйаар кодунан Эбэтэр бу сигэнэн ааһан Telegram-бот көмөтүнэн сибилигин атыылаһан истиэххэ сөп. Ону кытары эһиэхэ анаан бу соторутааҕыта таһаарбыт икки история кэрэхсэбиллээх түгэннэрин аудио-кинигэлэрин бэлэх уунабыт. Дьокуускай куорат иһигэр сүүрэр такситтан ыарахана суох сыанаҕа билиигин хаҥат, историяҕын бил.